Ер йөҙөнә гөрләп күкрәп яҙ килгәндә үҙенең 60 йәшлек күркәм ғүмер байрамын билдәләүсе ҡәҙерле тормош иптәшем, атайыбыҙ, ҡартайыбыҙ Зөфәр Ишбулды улы Мәхмүтовты ысын йөрәктән тәбрик итәбеҙ, дип яҙалар беҙгә юбилярҙың яҡындары. Зөфәр Ишбулды улы 1959 йылдың 6 апрелендә Күгәрсен районының Ҡанаҡас ауылында донъяға килә. Башҡорт дәүләт аграр университетын тамамлап, тыуған районына ҡайта. Әлеге көндә район хакимиәтендә эшләп йөрөй. Тормош юлдашы Сәғүрә Сәғәҙәт ҡыҙы менән өс балаға ғүмер бүләк итәләр. Уларға юғары уҡыу йортон тамамларға ярҙам итеп, оло тормош юлына сығарҙылар. Атайыбыҙ беҙҙең өсөн терәк һәм таяныс, дип ҡотлау сәләменә ҡушылалар Зөфәр Ишбулды улының балалары. Ҡайтҡан һайын беҙҙе ҡыуанып, яҡты йөҙ менән ҡаршы ала. Балаларым дип өҙөлөп тора. Беҙҙең өсөн яна, көйә. Ошо алтын юбилейың менән тәбрик итеп, һиңә ныҡлы сәләмәтлек, уңыштар, барлыҡ һәм байлыҡ теләйбеҙ. Яҡын кешеләрең менән һәр саҡ йәнәш атла. Беҙҙе ҡыуандырып, йәшә лә йәшә әле яҡты донъяларҙа. Атайыбыҙ, беҙҙең ҡәҙерлебеҙ, беҙ бәхетле ерҙә һин барҙа, фәрештәләр ҡунһын иңдәреңә тыуған көнөң менән ҡотларға. Төрлө саҡты күргәнһеңдер, атай, йөрәгеңдә күптер яра ла, Кәңәшсебеҙ, терәгебеҙ булып, оҙаҡ йәшә беҙҙең арала. Парлап ҡанат ҡағыу еңелерәк, тормош һеҙҙе яңғыҙ итмәһен, тормош шишмәләре сылтырап аҡһын, мәңге-мәңге һыуы кипмәһен. Ҡотлау менән тормош иптәшең Сәғүрә, ҡыҙың Әлфиә, кейәүең Марат, ейәнең Тимур, улың Илнур, киленең Лилия, ейәндәрең Ильяс, Арслан, улың Илгиз, киленең Әлиә, ейәнсәрең Алтынай, Ейәнең Асҡар, Мораҡ ауылы, Өфө ҡалаһы. Хөрмәтле Зөфәр Ишбулды улы, юбилейығыҙ уңайынан беҙҙең ижади төркөм исеменән дә тәбрик һүҙҙәре ҡабул итегеҙ. Киләсәктә лә шатлыҡ-ҡыуаныстарға төрөнөп, бәхетле оҙон ғүмер кисереүегеҙҙе теләйбеҙ. Күпме көттем бәхет ҡошом, өмөтөмөн өзмәдем. Күпме көттем бәхет ҡошом, өмөтөмөн өзмәдем. Сөйөү булып килгән икән, сөйөү булып килгән икән, ә мин шуны сизмәдем. Бәхет ҡошы син икән лә, бәхет ҡошоң мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет ҡошы син икән лә, бәхет ҡошоң мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Язмыш үзе кавыштырды, тормадык без сайлашып. Язмыш үзе кавыштырды, тормадык без сайлашып. Парлы булып бәхет кошым, парлы булып бәхет кошым, яшик әле сайрашып. Бәхет кошы син икән лә, бәхет кошың мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет кошы син икән лә, бәхет кошың мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхетләрне саклап яшик, җил кермәсен арага. Бәхетләрне саклап яшик, җил кермәсен арага. И Ходаем, хыянаттан, И Ходаем, хыянаттан, кайгылардан арала. Бәхет кошы син икән лә, бәхет кошың мин. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет кошы син икән лә, бәхет кошың мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет кошы син икән лә, Бәхет кошың мин икән. Мәхәббәтле өй түрләре җәннәтләргә тиң икән. Бәхет кошы син икән лә, бәхет кошы.